Salam sejahtera, saya Jacqueline SHP Talawang BC 2110064 sebagai pengarang e-majalah kami yang bertajuk Kemudahan Fasiliti di UMS dapat memudahkan pelajar dan menjamin keselamatan pelajar. Bagi tema kami ialah pembangunan modal insan. Seterusnya, kemudahan fasiliti di UMS dari segi pendidikan, di mana UMS pernah menyediakan seminar berkaitan tentang penyelidikan FPEP bagi memperkukuhkan perkembangan akademik. Seterusnya, UMS juga pernah menubuhkan beberapa jabatan seperti GHEP untuk membantu pelajar dalam menguruskan pelbagai perkara untuk tujuan keselesaan dan keselamatan pelajar. Topik yang akan dibincangkan dalam e-majalah adalah keselamatan, iaitu UMS pernah menganjurkan Kongres Antarabangsa Antropologi 1 Fosiologi sebagai lensa unik untuk memahami berkaitan penyakit berjangkit yang bertujuan memfokuskan berkaitan kesihatan. Kedua pula, pihak UMS membantu pelajar mencari kediaman luar agar tidak terbabit dalam kes skamer. Berikut adalah 3 contoh artikel yang terdapat dalam berita, iaitu UMS anjur Kongres Antarabangsa Antropologi Fosiologi sebagai lensa unik fahami penyakit berjangkit. Selain itu, seminar penyelidikan FPEP platform perkukuh perkembangan akademik. Dan akhir sekali, UMS bantu pelajar dapatkan rumah sewa elak ditipu. Sekian saja daripada saya. Pembentang seterusnya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Azrina binti Awang, BC 21160263. Saya merupakan perekat kreatif bagi produk kami. Saya telah melakukan layout majalah kami bahagian muka depan dan memaparkan beberapa ilustrasi berkaitan bas dan beberapa pelajar serta bangunan dan security berkaitan tentang keselamatan pelajar di UMS. Berikut merupakan layout majalah kami bagi bahagian muka depan. Berikut merupakan layout majalah kami bagi muka belakang. Saya telah memasukkan gambar UMS sebagai background muka belakang majalah kami. Saya juga meletakkan beberapa logo yang berkaitan dengan UMS serta keselamatan UMS. Bagi layout majalah pula, saya telah meletakkan isi kandungan UMS bantu pelajar dapatkan rumah sewa elak ditipu. Berikut merupakan artikel yang berkaitan yang telah saya masukkan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya akan meneruskan di bahagian penyuntingan dan semakan. Sebelum itu saya ingin memperkenalkan diri saya. Nama saya Hasan bin Zadikal. Saya bertugas sebagai penyunting dan pembuat semakan berkaitan tentang e-majalah. Pertama adalah saya bertugas untuk membuat pemeriksaan penyuntingan dan membuat semakan sebelum produk diterbitkan agar produk yang diterbitkan yaitu e-majalah lebih berkualiti dan lebih menarik. Selain itu, saya juga akan memastikan gaya pembuatan e-majalah produk dengan gaya dan tone majalah seperti yang ingin dikeluarkan agar lebih menarik. Ini juga berkaitan tentang layout dan desain-desain yang diperlukan agar lebih membuat majalah yang dihasilkan itu lebih kondusif dan lebih membuat para pembaca untuk melihat dan membuat sedikit kritikan terhadap majalah yang dihasilkan. Dan yang terakhir sekali adalah saya juga bertugas untuk membuat penyusunan semula pemadaman kandungan yang tidak berkaitan. Sebagai contoh, sekiranya terdapat kesalahan ejaan di bahagian majalah seperti typo ataupun terlebih ayat, di situ saya akan memeriksa balik dan memperbaiki agar tidak berlaku sebarang kesalahan yang tidak diinginkan.
saja daripada saya akan teruskan perkara ini kepada pembentang yang seterusnya. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Dizuli Syambin Mahar. Nomor matriks BC 211600209. Seterusnya saya akan beralih kepada bagian penerbitan. Bagian penerbitan melibatkan proses pendigitalan e-majalah daripada maklumat kepada maklumat data digital. Ia melibatkan proses yang melibatkan website ataupun aplikasi yang tersedia dalam Google maupun Google Play Store. Melalui kajian yang telah saya buat, terdapat beberapa website yang boleh digunakan untuk membuat penerbitan e-majalah secara mudah dan berkesan. Yang pertama merupakan Flip HTML5. Kemudian selepas itu kita ada ISO, kemudian Meg, seterusnya Edel Paper, Joe Meg, Calameo, Flip Builder, dan akhir sekali AnyFlip. Dalam banyak-banyak website tersebut, saya mengusulkan untuk menggunakan Flip HTML5, yaitu ia merupakan website yang terbaik dan percuma bagi present penerbitan majalah untuk mengubah PDF statik menjadi majalah digital interaktif dalam beberapa saat. Dan kita boleh melengkapkan transformasi mudah ini sama ada pada present desktop atau platform dalam talian. Paling penting apabila kita menghadapi masalah dalam menyunting majalah digital tersebut, kita boleh bekerja sama dengan pasukan website tersebut yang akan membantu kita untuk menyelesaikan masalah yang kita hadapi. Seterusnya, ia juga menang sedikit berbanding alternatif lain untuk ciri yang berorientasikan pelanggannya, seperti penukaran mudah, yaitu tukar PDF biasa kepada majalah digital interaktif dengan kesan menyelak halaman. Seterusnya, website HTML ini mempunyai template yang berbeza, image, latar belakang, pemandangan latar belakang dinamik untuk digunakan dalam e-majalah yang kita akan terbitkan. Kemudian, kandungan digital yang kaya, yaitu benar akan menambah pautan seperti pautan link, video, image, musik, latar belakang, butang, dan sebagainya. Kemudian pilihan penerbitan yang berbeza seperti menjadi file HTML, zip, exe, email, FTP, simpan sebagai pemalam, ataupun muat naik dalam talian. Kemudian setelah kita siap untuk menerbitkan majalah kita juga boleh berkongsi secara terus melalui aplikasi Flip HTML5 tersebut. Mereka menyediakan banyak sosial media yang berhubung secara langsung dengan website mereka, yaitu seperti Facebook, Twitter, Google, LinkedIn, dan sebagainya. Dan website ini juga tersedia untuk semua platform digital atau peranti seperti PC, Mac, iPad, iPhone, tablet, telepon, Android, dan sebagainya. Oleh itu, saya mengusulkan untuk menggunakan Flip HTML5 ini karena ia mempunyai banyak kelebihan dalam menerbitkan majalah berbanding website atau aplikasi yang lainnya. Sekian saja daripada saya. Sekian, terima kasih. Teruskan kepada pembentang yang seterusnya. Oke, baiklah. Nama saya Cynthia Claire binti Andrew. Saya akan membicarakan mengenai topik 9. Oke. Untuk memulai pemasaran e-majalah,
Pertama-tama, tentukan audiens sasarannya dengan jelas. Contohnya, jika majalah Anda ditujukan untuk kaum milenial yang tertarik pada gaya hidup sehat, maka audiens sasarannya adalah mereka yang berusia antara 18 hingga 35 tahun dengan minat dalam makanan sehat dan gaya hidup aktif. Kemudian, tentukan terbitan majalah Anda termasuk topik, gaya, dan format konten. Misalnya, apakah majalah Anda akan fokus pada artikel, wawancara, atau panduan langkah demi langkah? Apakah Anda berisi foto, video, atau grafik? Setelah Anda memiliki pemahaman yang kuat tentang audiens dan terbitan, maka pilih platform yang tepat untuk mempublikasikan majalah Anda. Jika audiens sasaran Anda aktif di media sosial, pertimbangkan untuk mempublikasikan konten atau teaser di platform seperti Instagram, Facebook, atau Twitter. Anda juga dapat menggunakan laman web atau blog untuk menampilkan majalah secara lengkap atau menyediakan tautan unduh. Maka dengan itu, penting untuk memilih platform yang sesuai dengan kebiasaan dan preferensi audiens Anda agar majalah Anda dapat mencapai target pasar yang tepat dan mendapatkan perhatian yang layak. Baiklah, itu saja dari saya. Sekian, terima kasih.